tego miesiąca czcimy bezzagadne Патинской. Хотя в 5 месяцев у первую субботы приступить до споведи, прийме святую комунію, отговорить один ружанець і на протягу 15 хвилин розважання над ружанцовими таємницями разом за мною буде молитися, как перепросить Пана Бога. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Вежем Бога Отца Всемогущего, Створителя неба и земли, и в Иисуса Хриstusa, Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciało zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Prosimy o przymnożenie w nas wiary, nadziei i miłości. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Maryjo, bez zmazy pierworodnej poczęta. Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. O mój Jezu, Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. tajemnica pierwsza radosna, zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas i dopomóż szczególnie tym, Tajemnica druga, nawiedzenie świętej Elżbiety. Отче наш, который есть в небе, святи имя Твое, придь крólestwo Twoje, bądź воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez mazy pierworodny poczęta. O mój Jezu. Potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica trzecia, narodzenie Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maria, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Chwała Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego początek. O mój Jezu. Najbardziej potrzebują Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo bez mazy pierworodnej poczęta. O mój Jezu.
до неба и допомощи помня тим, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica piąta, odnalezienie Pana Jezusa w świątyni. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ze złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego, poczęć nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Chryste, wysłuchaj.
Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, Matko Kościoła, Matko łaski Bożej, Matko nieskalana, Matko najczystsza, Matko dziewicza, Matko nienaruszona, Matko najmilsza, Matko przedziwna, Matko dobrej rady, Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Matko miłosierdzia, Panno roztropna, Panno czcigodna, Panno wsławiona, Panno można, Panno łaskawa, Panno wierna, zwierciadło sprawiedliwości, stolico mądrości, przyczyną naszej radości, przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebny, przybytku sławnej pobożności, różo duchowna, wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, domie złoty, Arko Przymierza, Bramo niebieska, Gwiazdo zaranna, uzdrowienie chorych, ucieczko grzesznych, pocieszycielko strapionych, wspomożenie wiernych,
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko. Módlmy się, Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy uwolni nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Pomnie, Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. To ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno nad Panami i Matko biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik placzący staję. O Matko, słowa racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Przed tak wielkim sakramentem upadamy wszyscy wraz, nie przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte nie dopełni dla nas Bóg.
się, Boże, Ty nam dałeś prawdziwy chleb z nieba. Spraw, abyśmy mocą duchowego pokarmu zawsze żyli w Tobie i w dniu ostatecznym chwalebnie zmartwychwstali przez Chrystusa Pana naszego.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Serdecznie witam w ten piękny zimowy wieczór wszystkich zgromadzonych w świątyni, wszystkich was, kochani bracia i siostry, którzy łączycie się z nami z różnych miejsc i miejscowości. I dzisiaj, tak jak już wiemy na pewno, pierwsza sobota miesiąca, każda sobota w szczególny sposób nas łączy z Bogiem za wstawiennictwem Maryi, taki maryjny dzień. Dzisiaj jest pierwsza sobota, msza święta, w której w szczególny sposób Jezus dla nas ukazuje niepokalane serce Najświętszej Maryi Panny. Przez serce Maryi, przez ręce Maryi powierzamy Bogu nasze intencje. Modlimy się za tych, którzy w dniu dzisiejszym obchodzą swoje imieniny. Powierzamy w szczególny sposób Genoefę Siergiejko, nasza parafijanka w dniu jej imienin, Genoefa Sawostynowicz. Wypraszamy dla nich potrzebne laski i wstawiennictwo świętej patronki. Prosimy za tych, którzy w dniu dzisiejszym dziękują za dar życia. W dniu urodzin prosimy dla arcybiskupa Tadeusza wszelkich łask Bożych, błogosławieństwo i mocy i siły zdrowia, żeby mógł też przez dłuższe lata służyć Kościołowi i Bogu. Dzisiaj obchodzi swój piękny taki jubileusz 80 lat, 80-lecie, dlatego niech dobry Bóg błogosławi na dalsze lata. Ogarniamy modlitwą Grzegorza Klonowskiego, który wczoraj obchodził swój dzień imienin, dzisiaj obchodzi swój dzień urodzin. Ogarniamy modlitwą naszego ministranta Michała, który obchodzi swój kolejny dzień urodzin. O Boże błogosławieństwo i zdrowie prosimy dla Wani, Dimy, Anżely, Mariny, Lilii, Igorя, Stasia. Prosimy o Boże błogosławieństwo dla Alesi w dniu jej urodzin. Prosimy o Boże błogosławieństwo, o potrzebne dary Ducha Świętego w dniu urodzin Romana Lisok. Bardzo serdecznie gdzieś tutaj był, chyba jest, widzę już, tak, dlatego niech dobry Bóg błogosławi i obdarza potrzebnymi łaskami w życiu. Błagamy o исцеление души и тела для Михаила, о помощь при преодолении трудностей. В Вигилии Дня уродин prosimy dla Igorя Наумник, prosimy o siłę, o mądrość, o świętość, o światło Ducha Świętego i все необходимые dla spasienia dary. Prosimy za zdrowie Wadima i Denisa Лагодских z dnia ich urodzin 33 года, a także o zdrowie dla Iwana, o Boże błogosławieństwo, laskę zdrowia, darów Ducha Świętego, opiekę Najświętszej Maryi Panny dla Wiktora, Marii, Wiktora, Edwarda, Krystyny, Anny i Romana. Powierzamy również Bogu wszystkie nasze intencje, które nosimy w swoich sercach. Powierzamy wszystkie może nasze trudności osobiste i błagamy, aby Bóg umacniał nas swoją mocą, żebyśmy mogli być Jego dziećmi i przynosić te obfite owoce naszego powołania. Prosimy, aby również Bóg wylał swoje błogosławieństwo na sól i wodę, aby służyły dla nas jako sakramentalia Kościoła. Egzorcyzmuję tę sól przez Boga żywego, przez Boga prawdziwego, przez Boga świętego, przez Boga, który kazał, by została wrzucona do wody przez proroka Elizeusza, aby uzdrowić nieurodzajność wody, aby się stała solią egzorcyzmowaną dla dobra wierzących. Bądź zdrowiem duszy i ciała dla wszystkich przyjmujących Cię. Niech ucieknie i odejdzie z miejsca, w którym zostaniesz rozsypana wszelkie urojenie, widmo, niegodziwość i przewrotność diabelskiego oszustwa i wszelki duch nieczysty zaklęty przez Jezusa Chrystusa, który przyjdzie sądzić żywych i umarłych i świat przez ogień. Amen. Módlmy się. Wszechmogący i wieczny Boże, pokornie błagamy Twą bezmierną łaskawość, abyś raczył pobłogosławić i uświęcić tę sól, którą dałeś na pożytek ludziom, aby stała się dla wszystkich przyjmujących zdrowiem duszy, umysłu i ciała. I cokolwiek nią zostanie dotknięte lub skropione, niech będzie wolne od wszelkiej nieczystości i wszelkiego ataku duchowej niegodziwości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna,
który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Egzorcyzmuję tę wodę w imię Boga Ojca Wszechmogącego, w imię Jezusa Chrystusa, Jego Syna, naszego Pana i w mocy Ducha Świętego, aby się stało wodą egzorcyzmowaną do wypędzania wszelkiej potęgi nieprzyjaciela, a samego nieprzyjaciela byś mogło wykorzenić i wyrwać wraz z Jego aniołami odstępcami. Przez moc Pana naszego Jezusa Chrystusa, który przyjdzie sądzić żywych i umarłych i świat przez ogień. Amen. Módlmy się, Boże, który do zbawienia ludzi wszystkie największe sakramenty ustanowiłeś w obecności wody, wysłuchaj łaskawie naszego wolania, wylej moc Twojego błogosławieństwa, aby ta woda, służąc Twoim tajemnicom do odgnania demonów i odpędzenia chorób, przyjęła skuteczność łaski Bożej, aby cokolwiek w domach albo mieszkaniach wiernych ta woda skropi, było wolne od wszelkiej nieczystości, aby zostało uwolnione od szkody i winy. Niech tam nie przebywa duch szkodliwy, ani niszczące powietrze. Niech ustąpią wszelkie zasadzki ukrutego wroga. A jeżeli jest coś, co zagraża bezpieczeństwu mieszkańców albo ich spokojowi, niech przez pokropienie tą wodą ustąpi, aby zdrowie wyproszone przez wezwanie świętego imienia Twojego było obronione od wszelkich ataków złego ducha. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Niech się dokona zmieszanie soli i wody w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z Wami. Módlmy się. Boże, Sprawco niepokonanej mocy i Królu niezwyciężonego Królestwa i zawsze wspaniały zwycięzco, który powstrzymujesz siły przeciwnego panowania, który pokonujesz srogość nieprzyjaciela, który z mocą pokonujesz wrogie niegodziwości, Ciebie, Panie, pokornie, z drżeniem błagamy i prosimy, abyś łaskawie wejrzał na tę sól i wody i uświęcił rosą Twojej miłości, aby gdziekolwiek będzie pokropiona przez wezwanie świętego imienia Twojego, zostały odpędzone wszelkie niepokoje ducha nieczystego i strach przed starodawnym wężem, a obecność Ducha Świętego niech nam, proszącym Twego miłosierdzie, zawsze towarzyszy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce, omyj mnie i uświęć mnie, uwielbienie niech popłynie bez. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce, omyj mnie i uświęć mnie, uwielbienie niech popłynie bez. Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie. Jezus, tylko Jezus Panem jest. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wystawiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja, Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gladzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się.
Boże, Ty przygotowałeś w sercu Najświętszej Maryi Panny godne mieszkanie dla Ducha Świętego. Spraw, abyśmy przez wstawiennictwo Najświętszej Dziewicy stali się świątynią Twojej chwały. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Чтение первого послания святого апостола Иоанна. Возлюбленные, если вы знаете, что Бог праведник, знайте и то, что всякий, делающий правду, рожден от Него. Смотрите, какую любовь дал нам Отец, чтобы нам называться и быть детьми Божиими. Мир потому не знает нас, что не познал Его. Возлюбленные, мы теперь дети Божии, но еще не открылось, что будем. Знаем только, что когда откроется, будем подобны Ему, потому что увидим Его, как Он есть. И всякий, имеющий сию надежду на Него, очищает себя так, как Он чист. Всякий, делающий грех, делает и беззаконие, и грех есть беззаконие. И вы знаете, что Он явился для того, чтобы взять грехи наши, и что в Нем нет греха. Всякий, пребывающий в Нем, не согрешает. Всякий согрешающий не видел Его и не познал Его. Это Слово Божие. Земля ujrzała swego Zbawiciela. Ziemia ujrzała swego Zbawiciela. Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i święte ramię Jego. Ziemia ujrzała swego Zbawiciela. Ujrzały wszystkie krańce ziemi, zbawienie Boga naszego. Wołaj z radości na cześć Pana cała ziemio. Cieszcie się, weselcie i grajcie. Ziemia ujrzała swego Zbawiciela. Śpiewajcie Panu przy wtórze cytry, przy wtórze cytry i przy dźwięku harfy, przy trąbach i przy dźwięku rogu. Na oczach Pana i Króla się radujcie. Ziemia ujrzała swego Zbawiciela. Alleluja, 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 alleluja. Słowo stało się ciałem i mieszkało między nami. Wszystkim, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Alleluja, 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 alleluja. Pan z wami. Słowo Ewangelii według świętego Jana.
На другой день видит Иоанн идущего к нему Иисуса и говорит: «Вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира. Сей есть, о котором я сказал: за мною идет муж, который стал впереди меня, потому что он был прежде меня. Я не знал его, но для того пришел крестить в воде, чтобы он явлен был Израилю. И свидетельствовал Иоанн, говоря: я видел Духа, сходящего с неба, как голубя, и пребывающего на нем. Я не знал его, но пославший меня крестить в воде сказал мне: на кого увидишь Духа, сходящего и пребывающего на нем, тот есть крестящий Духом Святым. И я видел и засвидетельствовал, что сей есть Сын Божий». Ото Слово Панське. Так уже есть, что Слово Божье, оно, мы знаем, говорили уже сотни раз, что как эта цепочка, как эта цепь, которая состоит из звеньев, и каждое звено соединяется с другим звеном. И также литургия Слова каждый день готовит во время Адвенту, во время Великого Поста к этим большим событиям христианской истории, христианских праздников, которыми являются Рождество, которым является Пасха. Также другие праздники, которые мы празднуем, допустим, праздник Пятидесятницы, он также готовит нас к тому, чтобы мы могли переживать не просто как историческое событие, переживать как событие теперь, в это время, событие, в котором мы призваны участвовать. И также эти неделя уже после Рождества мы слушаем, вслушиваемся и всматриваемся также в некоторые личности, также и вчера, и позавчера, и сегодня. Сегодня сколько мы личностей слышим и слушаем, и всматриваемся? Много, скажем так, много. По крайней мере, таких явных это есть Иоанн Евангелист, апостол любви, которого слушаем мы уже на протяжении этой недели. Также это личность Иоанна Крестителя, о которых мы говорили, которые были открыты на Духа Святого, которые знали голос Божий. Сегодня Иоанн Креститель говорит нам, что он не знал Иисуса, он его увидел во время крещения, когда Иисус пришел креститься. Хотя они встретились и передали друг другу привет, когда еще были под сердцем матерей своих. Но Иоанн знал Иисуса. Откуда он его познал? Подобным образом, как и Иисус говорит для Петра, когда тот сказал, что ты Мессия, Сын Бога Живого, что не тело, не кровь тебе объявили, не плоть тебе объявила это, то есть не какое это твое познание как человека, да, а Отец Небесный явил тебе. И также Иоанн Креститель говорит о том, что тот, который послал меня крестить в воде, сказал: на кого увидишь Духа сходящего и пребывающего на нем. Да? То есть вот это есть это распознавание разного рода вещей в жизни. И это важно. Мы постоянно говорим, когда всматриваемся в другие личности. Святого Иосифа не так давно тоже вспоминали. Также, если Бог позволит, то будем всматриваться в эти личности трех этих царей, трех королей, уже незадолго, как Бог позволит, за несколько дней.
да, которые пришли, чтобы встретиться с Иисусом, чтобы познать, чтобы, как мы говорили, испытать, иметь этот опыт Его. Они были ведомые, то есть кто-то их вел. Есть вот разные дальше традиции, которые указывают, кто-то там вычислял математически что-то, кто-то там кого-то астрономически, что увидел какую-то звезду, что вот это событие, значит, предвещало, вот это новая какая-то звезда, и мы об этом будем еще говорить, что или это были какие-то знаки такие снаружи где-то далеко, может быть и так. Но прежде всего это был свет в сердце этих людей, которые символизируют эту открытость и также позволить себя вести то, что мы сегодня слышим, быть чадами Божьими, быть детьми. Вот этот дар послушания, как стать ребенком. Помните, как Иисус сказал для Никодима, пока не родишься заново. И мы на прошлой неделе говорили о этом возрождении, да? В этом рождении заново. Новый год, рождение заново. Постоянно этот термин и это призвание, оно повторяется. И Иисус сказал об этом для Никодима, но он как-то смотрел еще этими земными глазами, как я могу, уже будучи старым человеком, стать маленьким ребенком, маленьким, чтобы войти в лоно моей мамы. Это невозможно уже. Может, мама даже моя уже умерла. Никодим так думал и говорил, но как это возможно? То есть я вообще не могу стать счастливым. И Иисус должен был для него прочистить немножечко глаза сердца, чтобы он увидел, что нет, это другое рождение, это другое становление ребенком, чтобы слышать голос Божий, але, как мы много раз говорили, чтобы быть послушным. И сегодня также мы слышим что-то очень важное. Первое – это то, что Слово стало плотью и обитало с нами, обитает с нами. Когда? Теперь. И сейчас второй вопрос, который, может быть, тоже возникает, почему кто-то, может быть, я, а может быть, другие вокруг меня, не могут жить в послушании, не слушают Бога, не слушают этих заповедей, о которых мы не только постоянно говорим в литургии слова, але также читаем катехизм. Почему не есть так? Почему строится жизнь или складывают жизнь? Но мы знаем, что сам дом не складываются кирпичи, кто-то должен их складывать. И почему строится жизнь неправильно? Мы об этом говорили еще пару дней назад, говоря о механизмах разных и так дальше. Почему есть так, что человек не познает, как правильно? Или если познал, как правильно, то все-таки не слушает этих инструкций, поступает по-своему. Так бывает и в наших каких-то общениях. Кто-то скажет, я помню, один человек, такой лучший специалист по укладке плиток, которого я знаю, и он хочет тоже поделиться этим своим умением со своим сыном. И он показывает сыну, вот так вот надо делать, хорошо, вот так вот, смотри, вот так надо замазывать. Сын слышит это или не слышит? Слышит. Он видит, как это отец показывает, надо делать, видит. И через минут 20, через полчаса отец бросает взглядом на сына, а он делает это по-своему, не так, как он показал. Почему так есть? И также в этих отношениях с Богом, почему нету послушания? А тем, которые приняли Его, дала власть быть чадами. То, что мы часто очень тоже повторяем, нуждаемся в благодати. Не просто захотел и реализовал какой-то план своего призвания, что-то, к чему Бог призывает. Нет. Прежде всего, когда речь идет о сбавению нашем,
Прежде всего, когда речь идет о том, чтобы соблюдать заповеди Божьи, то есть жить по-божьему, идти этим Божьим путем, нуждаемся в благодати. Откуда взять там моц? Откуда получить эту силу? В аптеке, может быть, было бы хорошо. Я бы хотел там реализовать какой-то Божий план, пошел, взял какой-то допинг, не знаю, в аптеке, таблетки такие и сякие, назвал, что ты хочешь сделать, но или, может быть, я уже отстал от жизни, может, есть такое, допустим, как там в фильмах были эликсир любви, там эликсир счастья, эликсир молодости есть, так, но машина испортилась, дома пошел в аптеку, взял таблетку, мне, пожалуйста, дайте, какую вам, чтобы машину отремонтировать. Дали таблеточку, раз таблетку взял, пришел, гаечный ключ, все быстренько отремонтировал. Но это, мы понимаем, может быть, когда-то и будет, но пока что это есть утопия. Или другие какие-то вещи, которые, чтобы реализовать что-то, нуждаемся в благодати. А что нужно, чтобы получать эту благодать? И сотни тысяч, и уже думаю раз за все это время, когда люди приезжают сюда, садимся здесь на лавочке, начинаем беседовать. Часто люди говорят, что мы можем приехать поговорить с вами. Конечно, можем. Говорю, на какую тему будем говорить? На тему производства цемента или рыбной ловли, или погодных условий, или какая тема? Не, насчет там жизни. Насчет жизни мы говорим каждый день. Не обязательно ехать сюда. И поэтому, когда мы садимся на лавочке и начинаем говорить, но вы уже все эти вопросы и ответы практически знаете, самое важное для меня, или этот человек принимает Иисуса. Каким образом принимать Иисуса? Конечно, это речь идет о том, что или слушает Иисуса, чтобы этот сын узнал, как правильно затирать эту плитку, но он должен быть рядом с отцом. Он должен видеть, как отец делает. Он должен слышать отца. Если сын будет в это время в наушниках слушать музыку, а отец будет распинаться, тут ему что-то объяснять, все. Или сын будет смотреть в телефон в это время, когда отец будет показывать, смотри, как надо. Ага, знаю, хорошо, бывают такие разные вещи. Мы тоже можем отвлекаться. Еще пару дней назад дверь скрипнула, есть Слово Божье, что-то очень важное, кто-то опоздал в костел, дверь скрипнула. А кто же, интересно, кто это пришел, да, кто это? Или я взяла ключи с собой, или нет, не взяла, раз в сумочку посмотреть ключи и так дальше. Это все такие моменты, когда мы говорим, Бог говорит к нам. Не только, когда я писал каких-то ситуаций, а когда Бог говорил к нам, мы можем отвлекаться, мы часто говорим о том, чтобы дух этого мира не заглушил этот голос, спокойный, тихий голос, не набрасывающийся Бога. И поэтому часто очень говорил, особенно когда реколлекции переживаем, чтобы вы тишите, чтобы войти в эту тишину, Божью тишину. Когда мы слышим, что кто-то шел на пустыню, и для того, чтобы освободиться от духа этого мира и наполниться тем, что исходит от Бога. Это познавание Бога, это наполнение Бога, это принимание Бога. А прежде всего вот эта вершина, которой мы одарены, которой мы имеем дар. Есть разного образа, разного вида дары, которые нам могут дарить что-то. Кто-то может подарить открытку, кто-то может подарить жвачку, или кто-то может подарить iPhone, кто-то может подарить квартиру, машину, кто-то еще что-то может подарить. Да? Есть разного рода дары. И я уже делился этой личностью Глория Поля, которая когда-то, когда познала, можно так сказать, я думаю, лицом к лицу стала в правде. Мы часто говорили в правде. Вчера мы слышали о Иоанне, который также пребывал в правде. Какой правде? В правде тем, кем он есть, а также в правде той, кто идет за ним, кем он есть. Сегодня мы слышим очень важные эти моменты. Вот баранок Божий,
за момент к этому вернемся. И вот Глория Поло, она стала в правде. И какие она открыла дары здесь на земле, которые Бог дал, неимоверные дары, незаслуженные дары. Это дар капланства, и мы часто очень говорим, это дар незаслуженный, не потому Бог выбрал кого-то, да, и уделил tego сакраменту капланства, потому что он такой особенный. Не, он слабый, грешный человек. Але это дар, который мы не можем доценить здесь на земле. И второй дар – это дар Евхаристии. Это есть огромнейший дар, это вершина подарков, которые Бог мог дать. Бог так возлюбил мир, что дал своего Сына. Иисус умер за нас, мы часто очень повторяем, а Он хотел быть не только с нами, но также в нас. Он дал этот дар коммунии святой, где происходит эта трансформация, Он наполнять хочет нас, пребывать в нас, чтобы я мог получать силу. Какую силу? Быть ребенком Бога. Для чего? Чтобы также другим указывать этот путь. Правильность жизни, правильность пути. Не набрасывать абсолютно. Ведь Иоанн Креститель не брал кого-то там за шею, веревку забрасывал и тянул в Иордан крестить. Сейчас покрещу вас. Нет. Иногда христиане так делали, мы знаем какие-то неправильная визия, крестовые походы, когда, может быть, было также, за что папеж препрашал, какое-то насилие в этих вещах. Все, но Иисус не входит в нашу жизнь с ботинками, как это говорится. Да? Иногда так ксенц может тоже где-то приходить по календе, на силу входить, все. Да? И иногда такие случаи могут быть, але это есть специальные харизматические случаи, о которых я тоже вспоминал. Але так никогда Jezus przechodził obok, już niezadługo, jak Bóg pozwoli, po Wielkanocy usłyszymy. Po zmartwychwstaniu koło Emaus Он показывал, что Он проходит мимо, не набрасываясь. А ученики змусили Его, апостолові змусили, «Zostań z nami, pozostań z nami». И, jak мы слышали пару дней назад, Królestwo Boże doznaje gwałtu. Вот to jest ten gwałt, да, на силу. Кто-то кого-то утешает. Замолчи, что ты кричишь за нем, а этот слепой еще громче кричал: «Иисус, Сыну Давида, злитуйся надо мной». Да? «Zostań ze mną, Христе». Я знаю, что я слабый, да, человек, все, но «Zostań ze mną». Ale также и указать для инного. Я еще раз повторяю, это цепь, которая готовит нас к этому также празднику Епіфанію. Бог указался для свята. I także nas powołuje do tego, żeby my nieśli Jezusa i ukazywali dla drugiego. Na słowach to намного проще, a na жизни намного труднее. Но с Божьей помощью и лаской это возможно. До Бога naszego Ojca w niebie zanieśmy nasze prośby i błagania za cały Kościół Chrystusowy. Prosimy i dzisiaj o tą moc wiary dla chrześcijan. Ciebie prosimy. Wciąż słyszymy, że cały świat modlił się i 1 stycznia i te dni, kiedy tak ciągle słyszymy to powtarzające się słowa: pokój wam, pokój wam. Chrystus przyszedł, aby przynieść pokój światu. Często powtarza, tak brakuje tego pokoju, to tam, to siam, różnego rodzaju te walki, morderstwa, zabójstwa, niszczenie, agresja. No, my możemy zobaczyć i daleko, i blisko w Europie, co się dzieje. Dlaczego brakuje pokoju? Bo brakuje Chrystusa w sercach ludzkich. Prosimy o ten pokój, Ciebie prosimy. Za chorych i cierpiących, o tą laskę umocnienia i uzdrowienia Ciebie prosimy. We wszystkich intencjach, za których sprawuje się ta msza święta, aby ci, których polecamy Bogu, doświadczyli Jego moc, Ciebie prosimy. Błagamy również za nas i w naszych intencjach, i za nas samych, abyśmy byli tymi żywymi dziećmi, członkami Kościoła, które by żyli w posłuszeństwie Bogu, ale również i innym nieśli Chrystusa. Ciebie prosimy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Номер 5.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Boże nasz Ojcze, niech nas wspomaga w swojej dobroci jednorodzony Syn Twój, który rodząc się z dziewicy nie naruszył panieństwa Matki, lecz je uświęcił. Niech On oczyści nas z grzechów i uczyni naszą ofiarę milą Tobie, który żyje i króluje na wieki wieków. Pan z Wami. W górę serce. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy wystawiali Ciebie, Boże, za cuda, które zdziałałeś w Twoich świętych. Oddając cześć Najświętszej Dziewicy Maryi, dzięki składamy za Twoją dobroć, powtarzając jej hymn uwielbienia. Wielkie rzeczy uczyniłeś dla całej ziemi i Twoje miłosierdzie rozciągnąłeś na wszystkie pokolenia. Ty wejrzałeś na pokorę swojej służebnicy i przez nią zasalałeś ludziom Zbawiciela Twojego Syna, naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby i nasze głosy przelączyły się do nich, razem z nimi wolając. Święty Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedźcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej ulubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Ojcem Pio, świętym Franciszkiem, świętą Genoefą i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Syn Boży stał się człowiekiem, abyśmy mogli stać się dziećmi Bożymi. Dlatego pełni wdzięczności ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje,
Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, przy Twoim narodzeniu aniołowie zwiastowali ziemi pokój. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Który gładzi grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Pokój z Tobą. Obdarz nas Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
się. Boże nasz Ojcze, oddaję cześć rodzicielce Twojego Syna, przyjęliśmy sakrament odkupienia. Spraw, abyśmy zostali napełnieni Twoją łaską i coraz głębiej uczestniczyli w tajemnicy zbawienia przez Chrystusa, Pana naszego. Święty Michale Archanielie, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niego Bóg poskromi, pokornie błagamy, a Ty, Książę zastępów niebieskich, mocą Bożą strąć do piekla szatana, które na zgubę dusz krążą po świecie. Amen. O uzyskanie odpustu zupełnego pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinach śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Pan z Wami. Niech Was błogosławi, chroni i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Jezu, wywyższamy Cię, ogłaszamy Królem dziś, stojąc tu w obecności Twej, wielbimy święte imię Twe, wielbiąc znosimy Tobie tron, wielbiąc znosimy Tobie tron, wielbiąc znosimy Tobie tron. Przyjdź, o Jezu, i króluj nam. Przyjdź, o Jezu, i króluj nam. Przyjdź, o Jezu.